Mơ̆ng anai kâo lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp nă ƀueng, kơ mơnit anai kơmơi hmâo asăp tơlơi pơdŏng blŭ hăng tơlơi rŭ ruê. Mơdah brơi kơ tơlơi mơthưr kơ ană ƀuôn sang ta brơi ta sang kơ tơlơi pơhiăp, laih dơ̆ng tơlơi hơdip kơ ană mơnuih čar kơmar Dega ta pô. Yua anŭn ta hơdip pơala anai met wa, lu lu mơnuih thâo krăn kơ lŏn čar arăng mă laih. Lu mơnuih kơ ană ƀuôn sang ta čư̆ čan ta anai thâo ƀuh Yuan ngă sat čar kơmar ană plơi pla ta, mă lŏn, mă ala, lĕ tŭ juă ană mơ̆n, ană čô čĕ ta, ră anai, ta ƀuh lu laih. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ ta kiăng ngă. Laih dơ̆ng ta kiăng pơkơdơ̆ng ruă ruê nao hăng tơlơi gêh găl. Laih ta kơ hmâo hil kơ ñu, laih ñu kơ mơ̆n kơ ta lăm hiư̆m pă hơdră ta ngă. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, mơnit anai kơmơi kiăng ruă ruê đĭ hăng tơlơi pơhiăp kơ ană mơnuih hơdip pơala anai. Yua dah rĭm sang, rĭm plơi, rĭm anih, rĭm kwar, ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn kơ ñu pô. Yua kơ lĕ kơmơi kiăng lĕ anŭn, abih bang bruă yua mơ̆ng tơlơi phiăn, ƀu hmâo pô lĕ tơlơi kơdơ̆ng hăng ih. Tơdah ta yua sung kơtang. Tơdah ta nao hăng tơlơi hil nĕ. Tơdah nao hăng tơlơi brŏk ƀuah. Tơlơi anai yơh ta či thất bại. Ta hmâo thành công sa mơta kơ. Yua dah mơta ƀar mơnuih lŏn ala tui ĕp mơnuih tơpă. Mơnuih tơlơi ôn tŭ, laih mơnuih hăng tơlơi luă gŭ, mơnuih hăng tơlơi djơ̆. Yua anŭn tơnŭk tơlơi met wa. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi pơhiăp, tơlơi hơdip gêh găl tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Yua anŭn mơ̆ng thế giới anai anai rĭm čar. Tui hrơi tơm brơi kâo hmâo hiăp tơm met plơi pla tơm mơ̆, ñu hlâo đĭ ñu tŭ čar Mi. Hmâo mơ̆ klah kâo hmư̆ ñu hiăp djơ̆, hmâo mơ̆ klah ñu hiăp ƀu găl. Anŭn kâo kiăng ruai kâo tơña kơ ñu anai, kâo lĕ hiư̆m met. Ih dŏ pơ Mi dih 20 thŭn laih. Samơ̆ ră anai ih glaĭ pơ anih lŏn čar Việt Nam, ih thâo mơ̆ hă? Lŏn čar, lŏn đăp ngư Dega ta pô, Yuan sua mă laih. Djai laih, đa lu mơnuih plơi pla ta pơkŏn nao ngă hlŭn Yuan. Ñu lĕ ih đăm ngă ôh, ñu lĕ. Ƀu yơh. Ƀơi anŭn kâo thâo kơ ñu huĭ mơ̆n. Hă anai ñu lĕ Mi rơngiă công ty pơ kơ ta lu. Hă anai Mi či dŏ ta či hmâo tơlơi tui. Sa. Dua tơ kâo tơña ñu anai dơ̆ng. Kâo lĕ hiư̆m pă lĕ ƀing met wa ayŏng adơi ta dŏ čar tač rơngiao. Ƀôdah ñu ta khăp mơ̆ hă ană ƀuôn sang plơi pla čar kơmar ta anai. Lui bĕ ñu lĕ. Ñu nao tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng kơ ñu đôč. Hmâo sa klah djơ̆, hmâo sa klah kăn djơ̆ mơ̆. Yua kơ lĕ, ñu lĕ tơl. Yua kâo thâo kơ pô anai, ñu kơnơ̆ng ñu kơ mă bruă sĕ hăng ayŏng adơi ta mơ̆n ñu. Pơ tơdah tui hăng ñu pơhiăp lĕ, tui kơmơi, ră anai kơmơi ƀuh hmâo rup, hmâo video. Nao ƀơi anih Washington DC. Lu mơnuih hlâo dih, wai pơthôm kơ kơsong. Pơ ñu lĕ bruă ƀu hmâo, hiư̆m thâo hmâo rup wai pơthôm, hiư̆m thâo hmâo kamera, video. Wai pơthôm nao họp pơ čar Prăng, ƀôdah čar Mi, ƀôdah čar Đức lu, ñu čar ñu nao pơ anai yơh. Yua anŭn ta thâo mơ̆ ñu, ñu mơ̆ng mơnuih čar Mi, ñu dŏ čar Mi, kơ North Carolina ñu lĕ ñu dŏ. Mă Yen anai ñu, mă Yen. Ñu lĕ anăm mơnă ñu, ñu khai tơpă mơ̆ gơ̆. Anŭn ñu dŏ pơ sang hă anai anŭn tơ, tơlơi ñu ruă ruê hăng kâo anŭn kâo bơni kơ ñu mơ̆n. Ñu pơdah kơ abih bang kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta dŏ čar Mi dih. Lu yơh ñu ƀuah tơ anŭn, đa ƀuah tơ anai, sa abih bang bruă tơ ñu ƀuah ñu ƀuh ñu lĕ. Tui kâo pô kâo, pô mă pơdŏng asăp. Mơi pơdŏng asăp lĕ ih thâo, mơi pă, mơi kiăng thâo tôm klôm, brơi kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh. Ƀu djơ̆ ôh lĕ mơi pơdŏng pơhiăp anai lĕ, kiăng pơhil kơ ană ayŏng adơi, pơkah kơ met wa, pơlui ơi yă. Mơi kiăng abih bang bruă ta thâo laih, bruă ƀơi ta ngă ta thâo čih ôh. Bruă anŭn lĕ ta nao. Bruă ƀơi ka, bruă jing laih, bruă anŭn ta brơi. Yua kơ lĕ kơmơi lĕ anŭn lĕ, yua ră anai hă anai ta ƀuh lu mơta hă anai Yuan ñu plư tơ ta. Lợi dụng kơ ta tơlơi đaŏ. Đa lĕ tơlơi đaŏ anai, đa tơlơi đaŏ, ƀuh tơlơi đaŏ tôn giáo lu mă. Các loại Yuan pia pơhiăp Yuan, các loại tôn giáo. Tôn giáo, tơlơi đaŏ Ơi Adai. Sa tơhiam. Hmâo mơ̆ tôn giáo kơ ñu hmâo đaŏ Ơi Adai, ñu đaŏ dân sự. Hmâo mơ̆ tơlơi đaŏ Ơi Adai, ñu yua tôn giáo mơ̆ tơlơi đaŏ Ơi tôn giáo Phật thuật. Hmâo mơ̆ tôn giáo mơ̆ dơ̆ng, tôn giáo Cao Đài, ƀu lu tôn giáo ƀơi lŏn ala. Hmâo mơ̆ tôn giáo ƀu yua, ñu yua tôn giáo thờ cúng tổ tiên, ƀu yua, tôn giáo ñu mơ̆n anŭn. Anŭn ta khŏm thâo klă kơ tơlơi anai tự do tôn giáo anai anŭn. Ñu ka đaŏ thi đô anai, ta thâo ta đaŏ Ơi Adai. Yua kơ lĕ Yuan ñu ƀu kiăng ôh ta, ƀu brơi ôh ta đaŏ Ơi Adai kiăng kiă kriê hmâo. Ta lĕ pôl ta pô, grup ta pô. Ñu brơi tơdah ñu brơi grup ta pô, brơi pôl ta pô lĕ ñu huĭ. Dah prăk ring jia ƀu rŏh pă tơ ñu ôh. Yua anŭn anai met wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ anih pơ čar Mi dih lĕ ka hmâo tơlơi tơpul kơ ta pô ôh, sang jơnum. Kơnơ̆ng tơpul anŭn lŏ. Ñu yua akŏ Yuan đôč tơjă. Ƀôdah akŏ Mi đôč tơjă. Ta ka ƀu ngă ôh yua ăt. Yua ta kơƀah kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi anai kâo tui kơsem lu bruă mă mơ̆ng thŭn 2001 truh ră anai truh thŭn 2020. Truh thŭn 2022 anai. Kâo ƀuh ñu pha ra brơi Yuan pia diễn biến hàng ngày. Yua anŭn anai met wa. Kơ tơlơi anai kâo tui duah tui sem đa lĕ, kâo prăp met kâo hil mă kơ Yuan hmâo lĕ, tơlơi hmâo pha, hmâo lik hăn blah đôč. Tơlơi blah anai ih thâo lĕ. Đưm đă ră hlâo dih tơpul rŏk. Ta tơkuih ih thâo lĕ met wa. Ta tơl kơ lĕ rŏk ta tơkuih. Tơdah lĕ pô đaŏ ñu thâo yơh. Rŏk ta tơkuih anai ñu ta tơwăt mơ̆ng đaŏ anai ih thâo rŏk ta tơkuih anai. Ƀu djơ̆ hră ñu čăt lu mơ̆ng mă. Tơdah ih anai puč lĕ ih mơ̆ng anai ih puč hăng pơdai yơh. Ră anai tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang hmâo pha ra lŭk pŏk hăng Yuan. Tơdah ih kiăng hil kơ Yuan, ih taih Yuan, ih taih wơ̆t Jrai ta mơ̆n. Hơnai Jrai ta dŏ pơ anăp. Yuan ƀơ̆ng prăk. Ƀu djơ̆. Jrai dua săk Yuan ƀơ̆ng hra. Leh dŏng ñu dŏ hăng ană ƀôn sang ta ră anai tăm hơbôh sang ñu dua boh sang, hơbôh sang ta dua boh sang Jrai. Ih ƀuh yơh. Leh dŏng hơbôh sang Yuan hmâo dŏng tơm hơbôh sang Jrai. Dua lŭk pŏk hơnai. Anŭn ih kiăng ngă sat, ih pơkơdơ̆ng hăng ñu ƀu dưi sat ta pô. Lăm hơčâo Yuan anŭn, lăm klâo čô ñu hơčâo Jrai. Tuh čô Yuan. Jrai, rơma čô đôč. Yuan anŭn kơ̆t lĕ ta kiăng nao. Tơdah ta nao hơsung kơtang, hăng tơlơi hil anai, kiăng blah prong, lah anai dih, jing ta sua lŏn ră. Pơ kơ̆t ta kiăng pia nhân quyền, ñu yua xâm lược yơh yua anŭn. Pơ anai ta xâm lược lŏn la arăng mă. Ta ƀu hmâo xâm lược lŏn la Yuan. Ƀôdah Trung Quốc, ƀôdah Campuchia. Ta rơkâo hăng lŏn la kơ ta pô met wa, ayŏng adơi. Ƀing ih anăm rual. Anŭn tơlơi mơi pơhiăp, tơlơi mơi pơđung asăp anai lĕ mơi kiăng abih bang. Anăm yua tơlơi hil nač. Tơdah ta yua tơlơi hil nač anai, hơnai ƀơi tơlơi hil nač anai, arăng tui duah anai arăng hŏk. Tơdah ta hil nač, tơdah ta soh tơlơi phiăn ƀơi anăp quốc tế. Mrô sa, dua ta soh tơlơi phiăn ƀơi anăp pul ƀing gŭ. Hlơi krŭ ră anai. Anŭn anai ƀing ayŏng adơi ta lĕ Phrô, Phrô. Pă Phrô ñu dŏ. Hlơi Phrô. Jrai ta Phrô. Dah hơnai wơ̆t ƀing ană Jrai pê ta dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam dih tơ mơ̆n. Ñu lĕ Phrô, hiư̆m Phrô, Phrô ta anŭn Phrô. Ƀai jing Jrai đe pha ta. Apô yơh. Yua anŭn. Anŭn tơlơi hơdip ta kơ abih bang ră anai kơ abih tơpul jring Jrai đe Bahnar. Ta khŏm thâo krăn ta hlơi. Ta Jrai, ta Đê, ta Bahnar, ta Jring, rơma boh khua ta sa, arăng yap ta Phrô yơh. Ta jing mơnuih arăng tơjuă met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn tơpul anai arăng brơi hăng tơlơi gêh gal kơ tơlơi phiăn ană mơnuih. Ñu pia nhân quyền toàn thế giới. Yua anŭn tơlơi phiăn anai lĕ abih bang tơlơi phiăn kơ ta kiăng sang anŏ ta pô ta dŏ pĭt ta ƀu kiăng ta ngă lut lăng. Tơdah hơmơi dŏ pơ čar Thái, mơi dŏ čar mơ̆ng čar Việt Nam, čar tơpơngư tơ dih, lŏn čar Việt Nam dih. Lŏn la tơpơngư arăng tơjuă, mơi dŏ čar Thái, mơi ngă hlŭn čar Thái năng. Yua kơ lĕ mơi dŏ dăp jing mơi ngă hlŭn. Hmâo tơlơi hơdip. Hmâo tơlơi hơdip prăk pla prăk sang anai mă bruă anai. Ih ƀuh yơh, hmâo prăk blơi ia mơñum anai. Mơi ngă hlŭn kơ mơi hmâo. Anŭn yơh. Lĕ tơ ayŏng adơi met wa plơi pla ta dŏ, mơ̆ dŏ mơ̆ng la anih, lŏn čar Việt Nam, dŏ lŏn čar Mi dih. Ăt ngă hlŭn Mi mơ̆ kơ hmâo hŏk mơ̆ ƀơ̆ng yơh. Tui anŭn. Ta khŏm lŏ gŭ kơ čar arăng. Pơ Yuan ñu dŏ dŏ ta ñu mơ̆ng Hà Nội ñu trŭn pơ anih lŏn Tây Nguyên ta ñu kah ngă. Ƀuh mơ̆ hơi Yuan ñu mă čô bruă Jrai ta, mơ̆ng Jrai ta mă bruă ta ñu yơh. Ih ƀuh yơh, găl mơ̆n anŭn. Ƀơi anai Yuan pia cần đặt câu hỏi về vấn đề nhân quyền này. Jring Jrai đe Bahnar hmư̆ yơh, mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ôh. Ƀing Yuan mơ̆ng miền Bắc, Yuan mơ̆ng miền Nam dih trŭn mă bruă pơ anih Tây Nguyên ta. Ka hmâo. Jrai ta đôč yơh mă bruă Yuan. Pô lĕ nao mă bruă Yuan, pô nao mă bruă Yuan, pô mă bruă Yuan yơh. Pơ lŏn ta pô hiư̆m pă lĕ ta mă bruă arăng dơ̆ng. Glai ta pô hiư̆m pă ta mă bruă arăng dơ̆ng. Biă mă ñu glai ta pô, plơi ta pô, lŏn ala ta pô. Ñu yơh mă bruă ta năng. Hăng tơlơi găl anŭn. Ñu nao sang ta ñu khŏm lŏ gŭ lăng kơ sang ta anai yơh. Anai mơ̆ ñu nao sang ih hiư̆m tăm trong ih čơpĕ pơtăm hăng ñu pĕ pơtăm pô ñu wŏk mdrŏng kơyâo ih sĭ pơtăm yơh. Ñu ngă anai. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi anai. Tơlơi anai hlơi soh tơlơi phiăn quốc tế, hlơi soh tơlơi phiăn kơ ană mơnuih lĕ. Ƀing ñu soh xâm lược arăng yơh. Xâm lược xâm lăng, ih ƀuh yơh. Pơ ñu lŏn ñu pô hiư̆m pă lĕ ñu rơkit kơ ih, tui ră anai ih ƀuh mơ̆. Ñu yap ta dân tộc thiểu số ñu lĕ kơ ta ih lăng. Pơ dân tộc thiểu số mơ̆ ră anai hiư̆m pă lĕ ñu kiăng kơ ta tŏng lĕ. Ta yơh mơ̆ng ñu yap ta dân tộc thiểu số ră brơi tui hơjăn ta tam ƀâo liên quan ta ñu. Dân tộc thiểu số ta thâo abih bang ta ƀu thiểu số ta jing pô phŭn ƀu lŏn. Ƀing ñu ñu thiểu số ñu đuaĭ čar anŭn ƀing ñu. Mơ̆ng miền Bắc miền Nam phŭn than, phŭn akha ñu mơ̆ng Hà Nội dih. Phŭn akha ñu, ơi yă ñu, mơ̆ng miền Bắc mơ̆ng Trung Quốc dih, phŭn akha ñu, pơdih ñu. Pơ ta pô lĕ ta pô phŭn, ta pô lŏn lĕ ta mơnuih dân tộc thiểu số dơ̆ng. Lŏn ala ta pô ta thiểu số dơ̆ng. Ñu nao kiăng kơ ta pô. Tơlơi đaŏ ăt lĕ kiăng ñu mơ̆ kiăng kơ. Ñu hmâo tơlơi đaŏ ôh ñu mơ̆ yơh. Ñu sut ƀan mơ̆ng Hà Nội, mơ̆ng Hà Nội ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Hà Nội lĕ ƀing ñu đaŏ Công giáo. Công giáo ƀu hmâo lĕ mơ̆ Jrai mơ̆ đaŏ lu. Đaŏ Phật ih ñu lu ƀu yơh. Mơ̆ng Trung Quốc pĕ phŭn akha, ơi yă ñu. Yua anŭn brơi ta ih ƀuh mĕt wa yă tơ ƀuôn sang ƀing ih năm tual năm čuh lăn sam ta tơ kơ tip hăng ƀing Yuan. Lĕ anŭn na ta mă bruă anai nao tơlơi kơ kăl. Hăng tơlơi pơdah kơ tơlơi soh. Ƀing tơpul Yuan pơrôh anai. Yuan anai yơh đe. Anŭn mơi pơtă kơ ih abih bang bruă. Nao nao hăng tơlơi gum gôp rơbat sa jơlan. Rôk sa bruă. Leh dơ̆ng pơkơdơ̆ng hăng pô hăng tơlơi khăp pap kơ ană ƀuôn sang ta. Dah brơi, brơi ta pơkơđi. Ta hmâo tơlơi gum gôp hiăp sa jơlan kah arăng thâo tơña, ta thâo, arăng thâo krao kơ bruă kơ ta. Ta anăm mĭn bang kơ Mi, bang kơ Prăng, Mi ñu hmâo pơdrŏng, ñu kiăng kơ lŏn čar kơ ñu pô. Ƀu djơ̆ ñu kiăng kơ ƀơi lŏn ta pô ta ôh. Yua anŭn tơlơi anai abih bang tơlơi khăp, tơlơi pap, arăng pap, khăp prŏng, pap prŏng, mă kơ ta. Samơ̆ ta ƀu nao, ta ƀu gum gôp, ta ƀu čơp pran, mă bruă anai ngă lŏn hlŭn Mi. Tŭ hăng Yuan ngă lŏn hlŭn Yuan yơh. Tŭ hăng Prăng ngă lŏn hlŭn Prăng mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ, hlơi či krao kơ ta. Ta arăng trŭn tơña ta hiư̆m pă ih kiăng mơ̆ hă, mơi djru ih, hmâo tơlơi rơngai, hơ, mơi ƀu kiăng, mơi ngă mơ̆ mơi yơh. Leh anŭn mơi ƀu kiăng mă prăk ih ôh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ƀôdah ta tŭ hơdip čar arăng Yuan pia hai bàn tay trắng. Ih ƀu kŭt wai ôh prăk arăng. Ih tui mơ̆ čô hmai hă. Ih ƀu kŭt mă ôh. Dram gơnam arăng, ih tui mơ̆ hă, yom thơ arăng nao pơkơđi ƀơi ih. Yua rơnŭk anai rơnŭk hăng tơlơi ƀu hă sơrơ̆. Dah ih đĭ deh ih mơ̆ yua sang mơ̆ arăng thâo nao pơ ih. Ƀu djơ̆ ih lĕ kơ kiăng djru, arăng djru đuaĭ đač, arăng hmâo mơnuih pĕ ôh mĕt wa, yua tơ ƀuôn sang khăp yơh. Arăng hmâo mơnuih pĕ ôh. Kăn hmâo mông lĕ. Yua anŭn tơlơi hiư̆m pă ta pơmĭn, hlâo ñu pơmĭn kơ ƀu djơ̆ Viam Thom ñu ngă kiăng leh, ih ƀam ñu hlâo ñu dah kiăng leh. Viam Thom kơ Ksor ñu ngă kiăng leh, pơ ta hiư̆m pă ta anai. Đưm dih ta dah hơdip Viam Thom dah kơnang kơ ñu, pơ anai lĕ dah kơnang ta. Anŭn hơdră Ơi Adai ñu đưm leh kơ abih bang bruă brơi kơ ană ƀuôn sang thâo săng, thâo krăn, kơ abih bang bruă ta hơdip lăng. Ta khŏm ngă, ta khŏm dah. Ƀu djơ̆ yua đưm đă leh hlâo tŏ Viam Thom kơ ur krao. Rơnŭk đưm dih leh ƀu tŏ anai kơ Mi kơ. Bruă Mi kiăng tŏ Viam Thom, ta anai Viam Thom kơ djai leh. Hai ta tŏ dơ̆ng. Ta pô yơh, ngă kơ ta pô yơh. Pha anai abih bang bruă ta nao pơ. Anŭn mơ̆ng anai lăp kơ čih kơ mĕt wa yơh tơ khăp yơh mơ̆ng mơnit mông kơ mơi pơđung đĭ hăng tơlơi rô rê krăp mơnit mông krăp rê lĕ. Lĕ jing Jrai dơ̆ng nao ta tơ mơ̆ hăng tơlơi ta ƀuh. Hăng tơlơi keh kal kơ bruă lŏn čar. Bơni ta ƀơi anih, ta ƀơi plơi.